Hello, maayong hapon, mga ka-farmers. Sige ra dayo man ako painit. Ari ko diri kay mo palit ko og ahos. Hello. Sabay ko ani siya ka-farmers kay. Ani ko sa abusan. Ay naman diri og ahos. Sabay bombay. Malit ko og ahos. Yan kayong tanlad. Tapos sila tanlad ka farmers. Mauni diri ang namaligya o sibuyas bombay ahos. Naabot na gyud ko.